Anai kơnăn sang jơnum kơ anăp anai. Anai kơnăn, anai čăn sat đơi ñăm. Bŭk anai. Anai anŭn tháng 5, ngày mùng 5 anai. Thŭn 2023. Tháng 5 ngày mùng 6 wa. 2005. Tơm anai pơ kơ kơnăn anai lŏ. Ih, mă rut anai, ya, ya, anai. Anai mă ya anai. Anai, anai, mă phat, tơ păk anai mơ̆ ta. Nuč pơ anai, nuč, nuč pơ anai lĕ jing. Pă mŭt. Mă, mă phat. Jing anŭn, mă phat. Ok. Mơ̆ tơ si kơ ta, mơ̆ jan prah anŭn jing, ya, jing rơ̆t tơrơi. Ceiling ƀơi anai, ƀơi anai, ñu hmâo khŏm hmâo ceiling. Ƀơi anai. Kơ yua rơnă ñu djơ̆ ôh, mă tơmŭn. Đa kơ anai, kơ anai, hă, djơ̆ kơ anai. Kơ anai lĕ. Koh kơyâo anai lah, koh kơyâo anai. Koh kơyâo anai, kơ anai dua đĕ anai. Rĭ dŏ ih, ih blŏk lĕ anai. Hi. Mama, mama, mama. Anai kơ sư ñu ƀu hơlă đĭ. Kơ sư đĭ đĭ. Anai kơ anai, quay đĭ hă, quay kơ sư đĭ hă. Hơlă anai kâo, kâo anai. Anai, bộ git gai ñu anai. Anai, ƀu thâo anai. Anai lah. Bộ git gai anai lah, thâo. Anai kơ blơi sĭt anai yơh. Blơi sĭt anai pŏk anai. Kơna sang jơnum. Anai mă rut yơh, ƀing ta thâo yơh. Pơ čơ anai kơ blơi anai tơ̆ng kơna sang anai. Sĭt anai, sĭt anai mă hộp soh anai. Čem kơ grơ ñu sĭt anai. Kơ plah mŭt mơ̆n ƀuñ ai. Blơi kơyâo yơh anai, kơkek anai. Ka thâo čư̆ anai, blơi tơ anai, rĭm hrơi, rĭm hrơi, blơi tơ pŏk tui, blơi tơ pŏk tui. Anai, kơ anai mă rut tŭ kơyâo čoh, anai mŏk thơlơi yơh. Čơm pô anai. Ngă mă phung sang kơ anăp sang jơnum. Čan sat kơ anŭn ngă kơ hê anŭn čang prŏng biă yơh. Pioh mơ̆n teh čư̆ ñu anai tơ̆ng glaĭ anai. Pơ anih anai blơi kơyâo anai. Sang anai sĭ kơ kơyâo kơ mơnơ̆ng kra sang ñu anai. Anai kuah rơsa anai. Mă rut mơ̆ng jŭ anai yơh. Tlâo čô anai. Dua ƀĕ anai hơnai jăp yơh. Pŏk kơ kơyâo anai, kơyâo anai ngăn čăp ñu čơnao, kơ ñu čăp yơh, kơyâo kơ mă čuă lĕ yơh. Kơyâo kơ anai ñu mă trăp ñu čơnao. Kơyâo anai ñu trăp ñu čơnao. Anai blơi kơ kơyâo anai tơm tuh. Kơ mă lăk anai hră sĭ. Pơ mă rut anai tĕč. Kuah rơsa ñu mơnuih hă. Rơnăm lu mơnuih hă, hă djru. Anai pah pŏk pah čư̆ tơ anai đôč. Anai kơ đĭ tlĕ lĕ ñu dŏ dua čô pơ mă. Anai tơhan phrâo rĭng yơh, rai djru pơ mă rut anai, pơ mơnuih ta. Anai yưt. Djăp mơnuih yơh djru. Anai tơhan phrâo tơ̆k, anai tơhan mă rut anai. Blơi, blơi sa mă rut anai. Ơ, ih, ta tơpŏk hă? Tơ sa. Tơ sa pŏk. Pă pŏk. Lĕ ñu tlâo hrơi yơh, blơi kơyâo ñu ka thâo đu ôh. Mơ̆ mă pŭ tơ̆ng anai yơh. Anai sĭ kơyâo soh anai. Blơi ta pin hĭ. Ta mơ̆ng pŏk. Pla ưm, kơyâo, kơ bơnga, kơ kĕt. Kĕt. Anŭn mă pŭ yơh guah anai ñu tlâo čô. Kra dua. Anai, Anai ama Phŭ yơh, anai ama Run yơh, ama Sơpia lĕ yơh. Kơ anai tơ ama Sơpia yơh, tlâo ñu yơh kơna. Kơ anai blơi pơhnă đôč. Pă hrơi pơkra mơ̆ng hrơi sa truh nao hrơi klâo anai. Plah kơsu yơh anai, plah kơsu mơ̆ng bŭk anai. Kơsu mơ̆ng bŭk anai.